أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من لهم سلم بخيلاله. بإذن الله تعالى كوكو تكنو فيديو كاتشرا لافي كوتريك بوت важно بوتي أو دوا كوزميتانو опасно умануш те запоставини осунетие пейкам бересоло саллаллаху алейхи васалям. Ибн Хаджар ласкалани преносини ек предаја. Вачери доки јумле талиби, јумле кој ек шејх те си клував котар вера лесери. Ке джелам коро лесте, аква шејх хине лесумију чардо, надичоло лесумују. Вачери ситилам баро време, а напочнам ле сосе. Кен на клек баро време, бало со си кавджаме на лесери вера, пренесијаме је знање котар баре исламска ученјакја, учлямен, о, мечаве, шајли не суваја те саветуј нафтумен, вачерджам, мирум ја шејх, вачераме је, овен пажлива е маза поставинен осунетие пејкамбересоро саллаллаху алейхи васалам. Овен пажлива е маза поставинен осунетие пејкамбересоро алейхи салату васалам. Мал мало важинен осунетие пејкамбересоро саллаллаху алейхи васалам. Меју мануш, касо Аллах субханаху тааля диња илми, знање. Али за их хадис, која со пренесили пеко имам Бухари рахметуллахи алейхи. Кај со очерджо пејкамбери салаллаху алейхи васалам, окова која со каперел ко руку им ки сежда ангедер у имами, нека ракипе. Јер шајо Аллах субханеху тааля те претворени о лесору муј, куми е ресор. Аллаху акбар. Им вачири, мешо јум за кав хадис, ама наводиумо добор посебно пажња и брига о лесе. Им пучарча поклумуј. Пенела, валлахи ке дикамо лесоро муј и не претворимо ко муј е ересо. Аллаху акбар. О лесоро муј и не претворимо ко муј е ересо. Само их пути джелум ангедер имами. Само их пути пелум коруко им ки сежда ангедер имами. Валла Субхан Таала си кави, сачи ко судню диве околен, кола со мангена те халон, у дина лесоро Субханаху Таала. Кола со мангена те пенджарен о моч лесоро Субханаху Таала. Само их пути за поставиња, ек сунети. Само их пути за поставиња, ек сунети. Валла Субханаху Таала претворења о лесоро муј, кому је ресоро, Аллаху Акбар. А ту манглија мопрал. Козум рачем диве на кенатар. Козум масикем беша на кенатар. Па на шуне о лафе шейтанесоро. А на шуне о лафе лесоро джелле джалалеху Субханаху Таала. Валла Субханаху Таала вдије, претили тут, хем препоручиниче, о мануша, покорин тут, у супротности и сима моч, те претворинав тут ко бало или ко маймуни. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллах Субхан Таала таракеме. Молина Аллах Субхан Таала, те джерламе ко таракула, кула со манген Аллах Субханаху Таала, хем улесе пейкамбере Мухаммеде саллаллаху алейхи вассалам. Хем сте динена у лесоро сунети, хем нанете му кен, ака е дуја ниса да верчане, осим само са права муслимања. Вале ахри дауана, валхамду лилахи рабби алямин. Ассаламу алейкум, ва рахматуллахи, ва баракату.